Gura gura duri zodi ólor matár mogos, matá sai sai durun furi furi mogos círi círi gasór aga aga ói zargói. Házar házar maa boin ól kofon sára, gusól sára. Janaza foribálla moloi sáb nai, kofon dibálla nai, gusól dibálla manúic nai. Eilla kofon sára, gusól sára, janaza sára añárar maa boin ól cóhid ói zargói de. Eilla maa boin ólor bodola loibálla, ítarar izzotoré baki raikbálla, Arkanor zominor juwan ól, murubbi ól, beggúnottú ek óibar thaim aiccé né, dui óibar thaim aiccé? E bái ól, ezone ezone hotá beci hoitá mage. Ó fut, tor maye tore sal moris kene ó biyani ki ó fut? Ene kene no? Hé? E Arkanor zominor hiru ól, juwan ól. Zedún aijjó onorare e hotá hoi nigun cúk gorir. E hotá hoi ar boyanore céc gorir, mone raiba. Añárar maye añárare sal moris kene biyai dóile. Arkanor zominot cóhid ói zargói de maa boin ólor gusól sára, kofon sára, janaza sára. Cóhid ói zargói de. Enda emma zai zodi añára zar fote te mobailor kuna sibi sibi. Aijjó zodi ere báiyore báiye hotta gora tagi goi óile, ar maye añáre sal moris kene ó biyani buza foribo. Ami hoilam de zoror lusa matát dórile ze nomaze ham no de. Beggúnottú mili dán gola fore. Arkanor beimanor zoror fura fori ga bidi zargói. Aijjó kene ere kempor maze báiye báiye maramari tagi ógoi. Kemp óiye de aññí, ke soóza? Kemp 2 de kemp 6 or kuñillói, e rasta ibár maze dol óiye de óile, ítara ezone ezone mulok goribo na, naki hoijja dibo? Matá na de. Ki hoó onora? Há? Hoijja dibo ne naki mulok goribo? Hoijja dibo, kóra gori diye, hoijja diye. Ettú no. Asimor maze kemp 7 or fudda or farottú ciyal duwa neliyóre. Okka wa, e hoi bak di. Ciyal zetto neli bak diye. Kuñur hoijja di duni bibila saáde kemp 7 or inti bak diye de. Ítara tormo saáde farot deikké mottor ciyalore. Kuñur ki hoijja diya tákiye goi, naki age beggúne mili ciyal duñraiya? Há? Ki duñraiya? E Arkanor musolman, koumore ei gori buzai kene farir? 7 bosór fuan fottí rait gúma táki táki. Buzat así, buzat así, buzat así, buzi kiyólla no faros? 7 bosór fuan hoijja dilam eri dogoi, dogoi, dogoi. Ehón zettót maze tutinga ciyale neli bak de. Age añára beggúnottú ettefak ói ciyal duñra foribo na hoijja diya táka foribo? Hé? Ciyal zodi no duñraite óile ciyale bisor kuñri loi zaiboi. Monot rakíba, hoijja di di tákiba, bisor kuñri arai felaiba. Bisor kuñri buijjó né no bo? Arkanor zomin arai felaiba. Bisi zaiyóre, kualote sor, bukote sor mailleyo Arkanor gire zai no fariba. E hotálla, báiyore báiye hotta gora bad di, báiyore báiye zulum gora bad di, báiyore báiye kotala kotali gora bad di, maramari gora bad di. Age beggúne miliyóre tutinga ciyal duñraibálla ettefak ó. Ettefak zodi ói no fari de óile, ettefak zodi ói no fari de óile, buza zodi bandi no fari de óile, zolir hañdi siri óile báñgi felaibo. Añí edde onore báñgite báñgite 80 bosór báñgge. Aijjó zodi buzi no faro de óile, ہوشوں میں آتے ہیں انساں ٹوکری کھانے کے بعد، رنگ لاتی ہے ناپا تر سے پس جانے کے بعد۔ Añára ပထမဆုံး မိုက်ကို စကားပုံက ဆိုမှာ နောင်တရမှ သတိရ၊ နောင်တရမှ သတိရ။ Húc, duka hái bade manúic huciyar ó de. 80 bosór foijjonto duka hái bade kene Arkanor Rohingya aijjó huciyar ói no faro? Aijjó kene táki óibo bedor billa? E siyale aiyóre bisor kuri nizar goijjé na? Aijjó kene hoijja diya táki óibo? နောင်တရမှ သတိရ။ Duka hái bade kene huciyar no óila? Hono koum de duka hái bade huciyar no de nai. Arkan e decor zominot cóto boro juwan bura bekkún 1971-72-or maze huciyar ói 30 lokko maincé foran doron dara aijja dec iyan azad óiye naki gulami asé? Hé? Ayo dusto, sobok hásil goró Bangladecóttu, Afganóttu sobok hásil goró, sára duniyattu sobok hásil goró. Arkanor manúic aijjó ken bedon táki goi, eilla mojlis yar 5 bosór age on accíl. Onora aicco, beci dóinnobad, házar házar cúkuriya onorar. Aijjar wazottu onora fona beci seddaban waz goijje, yián loiba de na asor, naki ziyán hoi yar mutabek amol goriba de? Incállah, onora aijja fúnire mutabek, aijja óite báiye báiye nuksan no gori, bekkún ettefak táibolla toiyar asó né? Nizor maa boinor bodola loibolla, ettefak táibolla, moidanot nelibolla, bekkún toiyar né? Bái o dustó ar buzurg, bekkún ettefak táibolla, incállah. Ettefak táibolla, át tulo sábai. Allah añára bekkúnore onora no lamaiyó. اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. Ó Allah, tor nobiye zen hujjotul wada maze, nobiye zen ummotore tore rosai dil. Allah, fura Rohingyare tore rosai dil. Allah, aijjar át tulare kobul gori, bekkúnore ettefak óibolla toufik ata forma. Allah añára bekkúnore ettefak óibolla toufik ata forma.